He Thomi ni a zwi ḓivha uri zwine zwa khou itea kha shango uri hune na wana vhathu vhoṱhe vho sokou staka ndi uri muṅwe na muṅwe o tshaya vhathu vho tshaya vhaṅwe vha khou pretend ungari zwithu zwi right naho zwithu zwi si right ni a zwi ḓivha uri zwo ambiwa bivhilini uri nga tshifhinga tsha gomelelo ratshikombo iwe zwa zwi ḓo vha zwi khou rani nazwo ndi ḓo fha maswina awo o lavhelesa ni a zwi ḓo uri zwi hone na na pheidzhi hafhaḽa kha bivhili u hone u ṅwala hezwo zwithu ni ḓo zwi vhona uri hai hezwi zwa riṋe ndi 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 grace na zwine zwa ambiwa bivhilini uri hezwiḽa tshiṅwe vhathu vha khou kwaila vha khou kwaila uri a u khou ḽea tshithu hey zwikulu fees zwa vhana hey a ri na zwiḽiwa hey a ri na yo badela mini na mini nṋe ri ḓo vha ri khou dielwa u bva u bva u bva u bva ngauri ro tenda u fhulufhela kha murena a ri ngo tenda u gidima zwigoma mutanda vhuye na ni khou amba uri kokodza uri hey ndi ḓivha tshiṅwe tshigoma mutanda gai gai hey na thithi ndi ḓo tambula u swika nthu.